Официаллӑ хроника. Паян Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗ иртрӗ. Кун йӗркинче тӗпрен илсен халӑх сывлӑхне упрассипе ҫыхӑннӑ ыйтусем пулчӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем республика влаҫӗ умӗнче яланах чи малтан татса памаллисен йышӗнче пулни кӑмӑллӑ. Сывӑ ҫынсемсӗр пирӗн пурнӑҫ малашлӑхӗ уҫӑмсӑр пулнине халӗ патшалӑх та лайӑх ӑнланать. Паян Хусанта иртекен Пӗтӗм тӗнчери универсиадӑра тӑвакан чӑваш спортсменӗсен ӳсӗмӗсем те пире сывӑ пурнӑҫ ҫулӗпе утмашкӑн хистемелле тӗрӗссипе. Михаил Игнатьев уйрӑмӑн унта кӗмӗл медале тивӗҫнӗ Ирина Юмановӑна палӑртса ыттисене те ҫитӗнӳсем сунчӗ. Республикӑн чи аслӑ тухтӑрӗ Алла Самойлова министр Чӑваш Енре пурӑнакансен 2012-мӗш ҫулта сывлӑх пахалӑхӗ еплерех пулни ҫинчен патшалӑх доклачӗ тусах каласа пачӗ. Вилекенсен йышӗ нумаях мар пулсан та чакнӑ. 2011 ҫулхипе танлаштарсан вилеслӗх коэффициенчӗ 2,2% пӗчӗкленнӗ, ҫураласси 8% ҫурӑ ытла ӳснӗ. Ку енӗпе лару-тӑру Ҫӗнӗ Шупашкар, Улатӑр, Канаш хулисенче, Муркаш, Патӑрьел, Комсомольски районсенче йӗркеллӗ. Вилекенсен йышӗ Ҫӗмӗрле, Пӑрачкав, Улатӑр, Хӗрлӗ Чутай, Элӗк, Куславкка районсенче пысӑк. Унти кӑтартусем республикӑри вӑтам кӑтартуран пысӑкрах. Министр ҫакна асӑннӑ районсенче ватӑ ҫынсен йышӗ пысӑк пулнипе сӑлтавларӗ. Правительство ӗҫлекенсен сывлӑхне тата ӗҫлевне сыхламалли республикӑн тӗллевлӗ программине йышӑнчӗ. Юлашки вунӑ ҫулта производствӑра сусӑрланакансен йышӗ икӗ хута яхӑнах чакнӑ пулсан та ку ыйтӑва влаҫӑн кун йӗркинчен кӑлармалла мар, терӗ тӳре-шара. Республика Пуҫлӑхне строительствӑра пӗлтӗр сакӑр ҫын вилни сисчӗвлентерчӗ. Ҫавӑнпа та ӗҫри хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсем чи малта тӑмаллине аса илтерчӗ вӑл. Ҫавӑн пекех ларура Канашри ача ҫуртне хупасси ҫинчен йышӑну турӗҫ. Республикӑн вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов юлашки ҫулсенче тӑлӑх тата ашшӗ-амӑш хӳттесӗр юлнӑ ачасене ҫемьесене илес туртӑм ӳснине палӑртрӗ. Канашри ача ҫуртӗнче хав 100 пепке пӑхса ӳстермелӗх май пур ҫӗртех паян 41 ҫамрӑк ҫеҫ пурӑнать. Вӗсенчен пӗр пайӗ часах тухса каять, ыттисене республикӑри ача ҫурчӗсене вырнаҫтараҫҫӗ.